My people, my people, wahala don enter. Heavy wahala. The patriarch no dey happy again. I can tell you for free, wetin wey dey happen right now, matter don scatter. Una know say if you don't know it, know it now. The patriarch is highly connected. If una know one thing, you will know that the patriarch, his tentacles spread all over Naija, outside Naija. Now, one thing wey Yul Edochie has been busy bragging, say anyhow, anyhow, im papa dey to watch and get his back. My people, my people, kasala don fall. Make una come hear matter. Information wey dey surface right now. You guys already know that Queen May, her entry into the movie industry through the big gate, e shock them. They never expected it because remember, the person wey na the actor here, this is Yul Edochie. This is the father. It is the Edochies, not Queen May. Queen May entering with a very beautiful blockbuster movie. My people, my people, Papa Pete Edochie don put leg for ground. Papa Pete Edochie don tell him pikin dem say he has been sleeping all this while. Say now dem supposed to do the needful. My people, my people, wahala fall here o. Chai, imagine the patriarch wey na him supposed to dey put peace. Imagine the patriarch wey na him supposed to dey cool waters, dey quench fire. He said no. Say they no go laugh at them, my people, because what? For their eyes, this is just like a slap for their family. As wetin wey the patriarch believe as success is when a man is making it in life. As Yul Edochie is not making it in life, rather it's our queen that is making it in life. The patriarch, e don see say na one kind heavy slap wey dem dey give them for their face. Say how come Queen May all of a sudden now inside the industry that they have been dominating? My people, Queen May has outstand them. Queen May don come, e don outshine everywhere. Queen May don bring her light, e don dim their own. Because Queen May, she is the success. My people, my people, the patriarch say no, e no go happen. He is supposed to show the world why they call am Ebube Dike. Why they call am Okonkwo in Things Fall Apart? Say no be today wey they do things. E no be today, don tey. Na he be the lion of Africa. Ogini kwanunu. If they have forgotten where he is coming from, im go revive am. My people, my people, a whole Ebube Dike, e come outside, e go call people dem wey e know. The man strong for connection. Hey, e go call people dem wey e really, really dey work with back in the days. I no even know until when I hear this matter. My people, please lend me your ears. Make una hear word. Make una hear wetin wey the patriarch e don use him hand do for him son o. This is for Yul Edochie's benefit. Hey! Ah! But first of all, make I greet all of una first. Na hot kongosa gist be this. I never greet. Please, welcome back to my channel. We don come back again. As I dey beg una, make una dey pray for Queen May. No be lie o. E get why. And please, intensify your prayers. Join our beautiful royal Queen May pikin dem inside. I beg of you. Thank you so much. I do really appreciate. As you like, you subscribe, you drop your comments. Your point of view, trust me, they are valid here. My people, hey! Matter scatter. Matter scatter. Na so the patriarch this time around, e no call any of him pikin dem. My people, my people, the patriarch now call a very long time old friend. As the news come, that his friend and he, they don work together before, but not in the industry, my people. Una listen. And that his friend, surprisingly, is not from his own tribe, unto say he is not an Igbo, but they work together before. My people, na so the patriarch call him friend. Him friend was so surprised, happy to hear from him. He come dey tell am say, e don tey, many things don happen for him family. He has been looking for aids here and there. He has been looking for somebody that can help him out. Say things rough for him family. The friend was surprised, say, ah ah, I never hear from you like this before. That means it is very, very delicate. He say, yes, it's delicate. Say my family, e don scatter. Everywhere scatter. I no dey even expect this at my old age. I no go tell you say I dey enjoy my old age o. I no dey enjoy my old age at all. For you to see me calling you, you will know that true, true, I don think am. He say, yes, I know you. Since when I and you dey work, I know how you used to behave. You are a very reserved person. And because of how both of you we wear, you used to tell me one or two things, but in general, you no dey open mouth like that. He say, thank you. The patriarch said, thank you. I am happy say you know me. That is why I called you. I called you because of one thing. I remember back in the days, my people, una listen, I beg. Una listen. The patriarch tell this him friend say, I remember back in the days when you used to work together, when they assign us to travel out, to go just for 2-3 days outside work, make we go work outside. E get some certain things wey you used to carry, you used to do before traveling, and you be telling me that you no dey trust anything. Say you just dey like take yourself protected. Yes, that you like to be protected. From you, I learned so many things. So now, in this difficult time, I remembered you. I say, make I call you. Make I hear from you. Make you help me out. The friend say, ah, help you out how? My people, una listen o. Papa Pet come dey tell him friend say, as I tell you now, my family is divided. My pikin dem, all of them dey face one different direction. The one wey dey even dey comot sleep for my eye pass na the last born. One time the friend say, ah, your last born, I don hear part of his story. E get one time wey I go somewhere, people dey talk about am. But wetin happen to am? What really happened? My people, this is the patriarch telling his friend o, hey, say Yul Edochie, he no know wetin wey he go do again. That my son, things that are happening with him, no be say things dey favour am o. Things no dey favour am. Instead, things are favouring my daughter-in-law. And this my daughter-in-law in question, she is on the verge of divorcing my son and no want again. My friend, I no know how I go see you. We have to sit and talk. Then him friend come tell am say him dey for him village now. My people, make una listen o. He no dey travel again because he don big. He dey with him grandchildren and all those things. The patriarch say he no mind. He go travel go him friend village, but him friend supposed to show am things wey he go do. Say things not supposed to continue like this. Say imagine, this my daughter-in-law in question, she used to be in our family. She no dey talk. She no dey do anything. Na we go tell am wetin wey she go do. She is hardworking. She used to help my son. Everything my son used to have then is for my daughter-in-law. He used to collect. But now, my daughter-in-law don comot hand. And the worst part is that she dey divorce am. And I don't want this divorce to take place. But not only that, my people, oh God, this is the patriarch o, telling his friend everything. Say not only that, the divorce is not only the only matter. The matter here in question is that this my daughter-in-law, all of a sudden, from nowhere, she has gained so much popularity. The friend come tell am say, I told you I heard about your son matter, and this your daughter-in-law, they are praising her. He say, yes. He say, yes, they are praising her everywhere. This popularity wey she gained all of a sudden, out from nowhere, I can tell you for free, e dey disturb me. I no dey even expect say she go gain much within a space of a short time. Now my son, him value don depreciate. Him fans, people wey dey give am money make him eat, dem dey help am before. They even support him career, his hustle, his ministry. Nobody again. Can you imagine? Is that why we dey suffer, dey hustle for our pikin dem? Make tomorrow they no be anything. Make tomorrow their grace, their glory waka. No be because of that we dey hustle, dey suffer, dey pay school fees when our pikin dem small. So I want help. I no go lie, I no go close my mouth. I want help. If I no do something wey go help my family, especially this my last born and this my daughter-in-law, I want in a situation whereby she go cool down. She go cool down. She too dey do as if her body dey hot for many things wey she dey do. Yul Edochie papa dey tell him friend, chai! Say Queen May body dey hot. Una imagine? My people, no. Can you people listen? Great Papa Pet, great patriarch, dey tell him friend say Queen May dey do anywhere she go dey show herself. dey make people know say my son no worth anything again. That he knows what Queen May dey do because of how Yul Edochie carry another woman. Now, Queen May dey take style, dey make Yul Edochie no worth anything again. People no dey see am as anybody. Nothing wey Yul go put hand wey dey work. Even the small small help wey Yul dey beg for some certain people, they no dey even help am. That Yul used to have good friends. Yes, my people, the patriarch tell him friend everything. That Yul used to have so many good friends. Say today, none of them dey help am. Say this one no be normal, no be ordinarily. Say he want him friend, make him friend help am because he knows back in the days that him friend dey carry all those, una know na otomokpo thing dem, dey carry things, and him friend believe in those things. So him, he want help. He want make Queen May cool down. He want make Queen May cool down. My people, una know wetin happen? Una listen. Him friend tell am say, "I don tell you say I dey village. I will advise you, you come my village. Why not? We go work am, we go work am. You go see changes. You go see positive changes for your family. And this your daughter-in-law wey you talk say she get money now, she get everything. You go see how she go change, but in a positive way. I go do am. E go favour una, no fear. I know where we go go, but you must come to my place. You know where I'm from now, Osun State." My people, my people, the patriarch dey waka go Osun o. The patriarch dey waka go Osun. Patriarch friend tell am say, "I from Osun State and I dey my village gangan. I go carry you go somewhere. E get one river." I never hear before that one, my people. If you are from Osun State and you know that there is a river, please put am down there o. Hey, I hear this one, I shock. I hear this one, I shock. Papa Pet friend tell am say, "E get one river where I go carry you go. After we do everything, you will confirm it. Your family go confirm. Why you never call me before?" My people, my people. People wey dey believe say the patriarch na only church wey dey go, make una come hear o. Make una come hear matter. Hey! The friend tell am say, "When dem go finish work on your family, your daughter-in-law go enter house. She go only do as before, wetin una wan make she do. As a matter of fact, I no wan tell you too much. You go see changes. Even the thing wey she no agree, she go agree am." My question be, una be God? Una be God? Na God don bless Queen May o. Make una know am. Na God don give Queen May blessing. No be any kind of false goddess, all these water spirit, all these things, Queen May no dey work with them. Because as dem come dey talk about river, surely, surely, na all this spiritual thing wey dem wan do for river. The patriarch come dey happy. The patriarch come say, "Chow! I no know why I never call you since. I was saying that I was missing something. I dey happy. You don make my day. You don make my day. No fear. You go see me there. Chai, I for don call you since. I dey here. My head wan blast. I dey think how I go do am, how I go do am. Na only me, all these things. Imagine your son, seeing him, nowhere to wear. And when you look the other side, your daughter-in-law, she dey progress. E get as e be now. E get as e be." My people, when we talk say the patriarch no like our Queen May, no be lie o. Hey, no be lie. Imagine the patriarch telling the old time friend everything. Say he no dey happy how Yul, when he look am, Yul nowhere to wear, but when he turn back, he just turn around, dey see Queen May, dey excel from one thing to the other. Everyone na good, good, good. Why? Why? My people, I dey in shock and surprise when I hear this one. I say, "What? Papa Pet, na you do this one?" Now, make I no forget wetin I hear last. Make I no forget. This Papa Pet friend wey na Osun State, he come tell him say, when the patriarch dey come, make him carry him son come. Hey, and make him make sure say Yul Edochie go cooperate. We no know wetin wey e mean by that one. We no know wetin wey dem go do Yul Edochie. Make him carry am come, dem go work on Yul. My people, my people, matter scatter o. Dem go carry Yul Edochie go. The patriarch, e don mean am say e dey go make sure say Yul get back his glory and make Queen May do what? Cool down. Ah, this one really shock o. As the patriarch, wetin wey my ear don dey hear now na say e don call him son dem say dem must waka, dem must go the ije, dem must waka the waka, dem must enter Osun State. Say things no go enter him eye like this for how long? My people, my people, make una pray for Queen May. The devil is a liar. Láyé, dem no go get our Queen May this way, my people. Láyé, dem no go get am. My people, my people, matter strong o. Now, na the ije wey the patriarch and the pikin dem wan waka, dem wan go Osun State. Dem wan enter one river. I no know the river. If you know am, please drop am down in the comment section wey dey for Osun State. My people, me, I go draw my curtain here, I go rest my case. So intensify the prayers. Dem no go see our Queen May back. God cover our Queen May. Please like, share, subscribe, and drop your point of view and comments. I go come back in a jiffy. Na Hot Kongosa Gist be this. Thank you so much.